Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottí foila cúrur mazé Busidongot ar Rasidongot, beci issá Rasidongot, nomination lore goríbo hoódde zaga yían sáf goríbo en hoódde, yíanor babote Moge beci dhorai giyé. Ehón Mog nái, Musolman duwá uggúa asé dé, híinor uore halot nazuk, bas. Ek fara tuddá nái, Rasidong Cótthong fara hoódde, Rasidong Cótthong farar mazé sek goríbo en hoiyé dé, kiyá héçe uitarár mosana. Uitará golden híbat táa dé. Híntu neeliyóre fiçe de, militerire mare de, en hoitó saádde. Tóile arókkan zoruri hotá, ó Husén Azami sáb, bídiyo lamai féla noforer néki? Náki bídiyo nolamódde óile zorurot buli buzá nozadde óile? Bídiyo zorurot buli buzá nozadde óile, maincé te eéne uddá biccác goríbo. Ítara bídiyo lamai félonnan zorurot noó, ubáre beizzoti gorónnan ena zorurot de. Héndila tháribo maincé, koumor muúntu izzot bari zaibogói onor. ERC-r komitir, organaizéconor izzot bari zaibogói koumor muúntu. Kiyá uána bídiyo lamai félon sa, maf goró, maf magon sa en hoóila. Maf magi félai zettór mazé bídiyo lamaibólla ekkán corot di di yían de aijjó gorí nuaiyór hísabe. Hé hísabe aró duwá sairgúa lamailé honó gom né. Onoráttu ekkán mocara loilé no loi diyó maincé hoór uá, añáráttu mocara no lo en hoór. ERC-r babote, Dhaktor Hubais sáfor babote, ar de asé Husén Azami sáfor babote, abe íbar fóñti de asé, duwá tinnúa tabbé zará asé, taráiyo, tará de asé, tarár babote bídiyo aró uggúa duwá lamailé gom óibo né. Tabbé hoilé abar Bormár mazé de asé, nizor góror manúic hínoré óre lagai diyé dé, hínoré tabbé en hoó. Lekin asól hotá tabbé haré hoó dé, mane ussator lamattú táa dé íbaré tabbé en hoó. Ussator lamattú táa dé eri. Husén Azami sáb zettór mazé héçe mufti boinné onorá lamattú asó. Tóile hétalla bóliyóre tabbé en hoiddúa. Bormár abbar dalal hoiyé bóliyóre buzíba. Bout zonor buzór mazé sóiyi busaibó dóde. Lekin yían hoiyí dé noó, yían hoiyí dé. Uán baki onorá buzíle buzíba deri. Tóile maincé yían buzíbo dé, itaráttu bídiyo lamai félanor moksód noó. Bídiyo lamai félanor moksód óito bóle etodine maf saái aitó. Etodine maf saái aitó. Kiyá bídiyo íba fóoron lamai féla foredde óile hámaká maf saái aitó. Bídiyo lamai félanor moksód noó, ERC-r, organaizéconor moksód noó. Ítarar nam kiyá dóijje, nam yían dóijje dé, híanor uore beizzoti gorónor moksód dé. Yíanor uore beizzoti gorónor moksód dé. Koume zani faribó. Naki bídiyor uore, maincór uore noforot goríyore hoódde, naki bídiyo banai dé yían golti óiye dé. Noforot goríyore itará kilif ín lamailó dé yían koume buzíbo dicár gorí. Kiyólla, zodi se hámaká bídiyo íba lamai féla foredde óile, tuñí etodine maf saáiyoré aitá. Ar maf saái faron yían fottí zonor nosíb nodóre. Maf saái faron yían fottí zonor nosíbe nodóre. Murubbir bicí dua táa foré. Ar murubbir duar fóñti fóñti manúic ziíne maf saá hítarattú insániyot táa foré. Insániyot nái, tóile murubbir dua yó eçe notáke. Toi hé hísabor uore bídiyo laga féla foredde noó. Onora athá dhoma ekkán yián, mani añára yián fari, héndilla gorá baila dua. Uze Nazim hísab, toóu soóna, maf saiyóre koumor hañsé zodi se bídiyo lamai félai faródde óile faidat táiba. Dusára hotá, ziyán Rasidongor mamela, yián beci hótornak. Rasidongor mamelar mazé nomination lore goríbo en hoór, nomination lore goríbo hoódde ítara Moge hoódde ki, 2017 mazé Ruáinggare nomination lore goijjé dé, mani zaga sáf goijjé dé, clearance operation. Híyan goijjé dé 2017 mazé. Musolman beggúnottú Bangladec zaga foijjé. Ar becbák ére ítara ziyóldi miyóldi mari félaiyé dé ín. Baki ínottú zaga foijjé, baiccé dé ínottú. Toi zaga yíanor mazé añáráre yó hono Mog koumoré yó Cóttem farar mazé nomination goríbo hoiyé dé eçé, Mog koumoré hono cis íba goríbo né buli hoi, ítarar dhore, kessú Aikkáp, kessú Mondu, kessú Busidong. Toi e halot ói giyói taráttu. Tóile aró ekkán cis roiyé dé ki, ziyón mazé hoó, sorkar hoó dé íbaye, yían mazé atikká goré dé. Baki noó hoó dé íkka bicí goré. Cek bekin, zikká noó hoó, híkka bec gorér. Toi Bormar sorkare nomination goré dé híbar mazé maincóre mare. Manúic ziañta gañri féle, mari féle. Mone ze mone héen. Yíanolla bóli tará dhorar dua ikká bozzar goijjé. Lekin héçe bútore kessú darar bútore zoura goillé en hoódua, maincóre duar moil ar 220 sarak duara en hoitó añárar decór mazé, de asé, foirali goré dé hítara uá, ítararé dara hoó. Darar bútore zoura goillé en hoitó. Maiyafuaindór ekule, maiyafuaindór kamra zibá asé, dara góror mazé de uggúa maiyafuaindór rum, uggúa morotfuaindór rum. Uitará eçé holla larar zufot mazé de asé, okultí morot maiyafuaindór rumor mazé manúic uggúa goillói. Héçe zattú asu hasu gorá cúru goijjé, behout beçiyaindóttu muctak uá. Untí bor fóuj saf zibá asé, íbaye hoódde darar bútore zoura goillé, kiyá yián dara goré dé dór háwa. Darar bútore zoura goillé, ói maincóre sarak dóra, ar 220 duar mel. E maincóre dara sarak dóra en hoódde, mani ki yá zoura dáiyoi. Yá yó mamela héndilla óiye. Darar bútore zoura goillé. Ítara ziyót sek goré, goríyum hoibó, honó sorkar yían mazé lazimi yían zaiyóre nogoríbo. Lekin yar age de Mog beggín zargói. Tó Mog zargói de híyan óilde ítarar plan success on. Mog zargói ikká ikká zam mari óre de asé, Aikkafor mazé refugee ói zargói Mog. Zargói de yían óiye de hítarar plan zargói fare. Zaiyóre refugee becór tadator mazé Ruáingar dháke dháke foóñsile gái, foóñsibo gái decór bútore. Homedde nái, din bodin baredde. Toi manúic hín barái loiyóre, hínor zettór mazé WFP ttú rizik diya foribó, rizik foóñsai diya foribó, manúic hín goinno ói zaibói goi. Automatically taráttu diya noforibó hóbor, UN e sún mana hóbor loibó de. Sún mana hóbor loibó de. Toi aró bicí doilla bodoilla de asé, giya iye, Mog bagiye mitin ókkol ar tarár purugaram ókkol, Ruáingaré hoçé maijjé, hoçé no mare, endilla ókkol bicí nelar de asé, nelaiyó. Kucíc gorédde ri. Lekin hínor zoriya añárar honókkan honra hottí faida óibo de endilla thúthule nái. Hínor zoriya honókkan faida no óibo. Tóile ze honó uggúa manúic Kuranor uldha za, bekkúattí sóiyi táke, Ruáinga thaimot óiyo gorédde ham yían dóra foribó de, Kurane híkka hoódde. Tuñí nizoré nize zetókkon no bodoló, Allaye tuáñre thúthule bodoli no dibó. Héndilla. Toi Bekkúa uzu tuzur ailé yó Rohingya dhemoçor yíñot aiyóre behañ gorí félai tará. Toi hétolla Kuranor hotá no fúno, Kuran mozin no soliyóre uldha giyó, hé durot fúrai giyói goi, hóde doñr dor azab olla buli ere entezar goró tuáñra. Allaye sailé basai fare, Allaye sailé mari fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.